kita akan mendengarkan lagu Masnya Pak Anam. Coba kita saksikan. Cikidot. Aku titipkan Nindek nih angkat beruk dek man kah mangan nyanyi Oke, diri. belum tepat karena kebesuhan. Kita ulang. Lanjut. Mungkin butuh kursus merangkai kata. Betul? I love you merangkai kata. Coba diulang lagi Pak Anam. Suara Masnya yang kedua. Kita dengarkan teman-teman. Mungkinkah kita akan selalu bersama. Wah, Bisa lagu dangdut? Kita coba tantangan berikutnya. Silakan. mungkinkah kita bisa bersama melewati hari-hari ini. Aku bilang ayo kita menikah sayang untuk menyatukan hati kita. Yolanda. Susu brand. Lagu keempat. Kita coba dengarkan dengan suara yang mendesah. Silakan Pak Anam. Aduh, Dinda jangan marah, nanti engkau lekas tua. Dari berbagai wanita, hanya ibu yang paling utama. Oke. Wah, cukup sudah.